Ваьлли хьо? Сан пондар дӀа а боьхкина, цхьа автомат тӀе вер вац, валла, нах хӀинца пондар самукъа долуш бац, хӀо юьртарш, хьалава. Хьо ала тхо юьртахошна. Валлал цигахь хаттар ду вай. Ас ца боху хьан юьртахошна хӀума. Аьлла вели хьо, вала. Вала хьо дукха вахарг. Хьо вара тхуна веза-веза виснарг. Хьо веза? Паскаьнниг бу яра? Хьалхалера шира иллеш хаьа хьуна тӀаккха? Вай, Муса, хьо дика. Ялайтал лакха лаьмнаш. ВатӀина ваьккхина Тимир Ӏумар ву-кх, и вай цхьа диканча, а хьо дийр дай, дӀаозочу хенахь наной белхаш, тӀебалочу хенахь бобераш делхаш. В общем, суна тӀаьхьа яйта аса хьалхара олу хьуна. Сийлахь махларбеш, сирла бӀаьрг кетташ, шен сир чу дина юьза шед етташ, цу шеда дазно дозан йисъегош, эскарехь лелаш хир ду сан кӀорни. Чо, вай пайхамар вар бохур бац хӀара. ХӀунда? Автомат иштта ма дохур ма дац вай. Пондар ахьа лекхача автоматаш оха еттар йолу. Тхан юьртахь крупный гужбан ма ю, тховса нускал даьллинчохь. Пондар лоьхуш схьа Ӏайра ма дац, дӀабохка беш ма бара. А хӀун дуьйцу хаьа, мила нисъелла тёлканаш ю аьлла цига? Тховса ца боьхку ца мега? Вай хӀара тховса бу, кхана бу, вай цхьа кхо-биъ бутт бу, аса лоьхуш лелаш волу. ХӀара оьцу шаьш болуш хӀара лоьхуш бу-кх сога, валлахӀи-биллахӀи, бу-кх хӀара доккхум ду. Аса хьайга дуьйцучуьнга ду, хьо муха ву? ХӀара къотӀарчий бозан хьекхе, дӀадовла жамин вайна. Ахьа собар де, аса нускал шун юьртара бригадир йоӀ ма ю, Тамара. Тамара, эй, оцу со ма ву цул тӀаьхьа йизина. Тамара ю иза. Ва, хӀей, хӀей, хӀей. Ва, хьо де ду, тӀаккха хьо вовзийта сих ца луш, вайша лула а вахана, дика петту ма а яьккхина, тӀах къинош а оьзда, тӀах дӀатаьӀара-кх чан кхияйта. Дийцара чан кхияйта а велла, ма жима хьеший яра со, хӀо гӀетера цхьа мачий лар гой хьажа хьайна. Мачий лар, валлахӀи, била хьо чан кхуьйсуш валлахӀи, била. ХӀара бераш ма чӀогӀа тӀаьхьадевлла, хьан баьлла бераш? Со-м бер гӀуш вацара, со мичара гӀур ву?